Topa in mataw gualzawhna thupha hong pia ta hen o le, tu kik ni le. Inah, tu tung inah i theihsa mah bang inah, hih tengah hi FEBC College mataw Bible College pan inah kum nihna diploma hong ngah ahi i pawlpi pan inah nih om inah Siamah Zo Nu le Sia Lian Khai hi maw. Amen. Amen. Ahih manin ah hih pahtawina pia dingin ah maw, inah i siapa, Sia Sawm Thang sam ni inah, den ciang zong mataw kum khatna tuni hun hong zang ding a kua le panging mataw, tua teng khempeuh kum khatna manna teng khempeuh den ciangin ah hong luangkhia ziahziah ding hi. Tha ngah mahmah hang ei. Inah hih pahtawina pen bang kiat ziam cih leh October ni 8, 2022 ni inah Far East Bible College pan inah diploma nong ngah man inah Zomi Agape Church inah hih laipi tawh kong pahtawi uh hi ci hi. Inah Siamah Zo Nu in chang masa leh maw, khutbekna tawh pahtawina pia ziahziah ni leh. Tun Sia Lian Khai, khutbekna tawh muak ni. Inah mataw diploma ngah tengel ni inah a lungsim ah a suak bangbang mataw lungdam kohna ahi zong inah gen nop om zia le i pawlpi tungah tawm khat mipi mai le Pasian mai ah kam khat kam nih na neih khak zenzen uh leh sangkahna tawh kisai mataw kum khatnate nawh tampi om a, kum nihna hong zom dingte bang den ciang tampi hong paito leh mihing 20 val bang hin maw kum khatna bang gen nop om ding zia. A lungdam ei mate. Hinah hih laidalte ci ni, hih laidalte i boih puan, i boih lukhuhte pen i puatham kizepna mate, tawmvei sung bek hih leitungah i nusiat ding hi a, ken ka sangkahna thupi ka sak inah, i Pa kiang i tun donga kimang ding maw? Ama kammal ken ka sungah a dimtaka khol leh ka theih nop khempeuh thei ka hih man tua thupi sa pen ing maw? Hinah kisam a kisaten ci mawk ni, va sil leng thupi mate. En i theih ei sin cianga ei man i ngah hih ciangin ah maw? Ka cih dan inah hihte pen tawmvei bek i man ding hinah mate. Hinah a tawntunga i man ding kisin ahih manin thupi cin gen ning ei leh. Halleluiah. Tuni inah Pasian inah thupha hong pia in note mai-ah hih ci bang inah, Pasian i thupha sang kha ka hih man inah, note itna ngah kha ka hih manin nakpi takin Topa min phatin note tungah lungdamna kong ko hi. Tuni inah FEBC sang panin ka sin thute uh ahih leh Khazih sungah zong thuk kha inah, makai hoih ka suah theih nading uh ahih kei leh ko mau mahmah ki-uk inah kipuahpha in zong thuk kha inah limtak inah Jesu tawh nisimin, hun sim inah lenggui bangin a kizom Khristiante ka suah theih nading uh tua a sin bulpi ka hih mah bang un ah tua tungtawn inah tuni ciang, level 1, level 2 ah Pasian inah hong gualzawhpih inah level 1 ah i sin thute ahi zongin level 2 ah ahi zongin ah, tampi in kikhai toto, kikhai toto inah hih sang tungtawn inah hamphatna tampi tekte kawmkal pan inah hamsa tawh a kibang leh thupi mahmah pen bang hiam cih leh laihuan tak ciang inah hih sinna tungtawn inah na kikhelna bang hiam cih pen phihak mahmah hi. Ahi zong inah tua haksa i sak i zawh tak ciang nuam mahmah leuleu hi. Tua i tak ciang inah Pasian in tua nate khempeuh tungah hih zawhna tha hong guan ahih man inah amah in a hih ding dan zia ahi zong inah ei mimal lungsim lungdamnate ahi zong inah innkuan ading ahi zong inah note ading ahi zong inah tuni in note thungetna mah a gah ahih man inah tuni in i sepna bangbangah a thaman a kisang ahih manin tuni in Pasian in na hihna, na lunggulhna, amah na itnate tuni in thaman hong pia pelmawh ding hi ci inah tuni inah a thak inah, ka lunggulhna le ka lungdamna hong pulak ing. Topa minthanna ngah ta hen. Ai ve, lungdam hang ei maw? Inah.